Borsa bajar upolokko gurinei tumi je ecche Bodhipur Bono Biharot Bhikkhu Songhoi borsa bas obosthan guribatte je bibhinno jinis dan gurila Bhikkhu Songhor uddije, te tomar dayok dayikanor uddije je bortoman ham ei biharor se bisoy ar hoyekkani tomar dayok dayikanor hi kortobbo se bisoy hiju upodes dibar agedi, dik nirdesona dibar agedi, bego poiledi se Mohakarunik Tothagoto Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore sroddha guri mada noi bondona gorongor. Ar se poredi tomar amar bekkunor porom Kolyan Mitro Srabok Buddho Pujjo Bonobhantereyo sroddha guri bondona gorongor. Ar se poredi mor guru bhante, sroddheyo Jinodip bhante, Mohathero mohodoy, tareyo sroddha guri bondona janangor. Ar ecche iyot uposthit Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho, Abu Subhanto lok, tarareyo moitrimoy ashirbad. Ar tumi upasok upasika lok jara ecche iyot onusthan monchot bekkune punyo hamebatte egottor oiyo. Ecche je somosto dan, sil, bhabona gurinei guri je punyo hamela, ei punyor darai tomar bekkunor apod, bipod, ontorai, upodrob bekkani duribhuto onei ontime nirban sakkat ok ebong dekke no dekke ei pajjon, ei nobaran tarayo bek poran bolagune ecche toma gocche punyo bhag penei pei sugi odok ebong Buddho sason rokka gocche debota tarayo ei tumi gocche punyo bhag penei pei tomare amare bekkune obode obode rokka gottok, enikke bor prarthona guri dongor, ar tumi bekkune suge obosthan guri paro. Toi mui hokkan hoda hobar je, mui sinte guri selungi, ei bortoman somoyot tomare do dana hoda holeyo laj goregoi, te silo hoda holeyo mane hana ugure gaj tuli dibar oi, te bhabana hoda holeyo hi hoi, muk ugure bara oi. Te ekkene sinte guri jaok, mor bektigoto iye olode, te jaok, dan do kom besi bekkunor jar jiddur samortho age dan goror. Te danor moddheyo bhag age, ja dan guri paror. Te Bhogoban Buddho ekko danor moddhe Buddho hoye, ekko sutro age, Kaldan sutro age. Te se sutrobot age, te jaok, danor moddhe Buddho hoide, jadogotte bek danani je mane jadogotte uttom, dangor, are iyen mane pela dibar noi. Te ekkene se danor moddhe datagun ole bana agon de, te tumi do kom besi bekkune mane kom besi je dan goror, bejar homai. Te Buddho hoide tin babotte bile data agon, dan guri ai de. Sini ole monani pattokko di ai. Enanni ek prokar data agonde ole, sibe olode hoide, ei dan, tin babotte datar moddhe ek prokar data olode je haddogan te jugol guri pacche, je haddogan te hai, je danan dibar agedi, uttom jinissan te dan no dinei, te nije sen bebohar gurinei guri. Te nikristo jinissan te bebohar gore, uttom jinissan te bebohar gore. Data boi. Orthat je pela sela, sen dan gore de. Sibere hoide dan das hoide hoide. Te sibere dan das hoi. Je jinissan te jugol guri paribo, orthat goman te bebohar gore, bojongan te dan gore, je hono jonore. Sibere Buddho hoide dan das hoide. Te dan sohai ikko age bekti, te sibe olode hengeki, te je danan jiben te jugol guri pacche, se jinissan nijeyo hebode soman soman gurinei guri, ebong dan dibode seno, te olode te je dan guri, jen hebo, e sen mane te soman soman guri bhag guribo. Orthat bejo no dibo, homo no dibo. Te jiddur jugol guri pacche, te jen hebo, sen soman soman guri dan dibo. Te sibe ekko bekti age. Te arekko bekti age, danapoti hoi sibere. Dan sohai, dan das, dan sohai, danapoti. Se danapoti bo hotte hinake se manuccho. Te olode jiddur te mane jugol guri pacche, sob saite jen uttom jinis te nije bebohar no gurinei goman bene bene dan gore. Te hintu bojongan te bebohar gore, bojongan bebohar gurinei uttoman dan gore. Orthat jen gom, uttom, gom jinis, se dan dibo, jen nimno manor jinis, bojongan, te bile se nije bebohar guribo. Ei tin babotte manuj tin dhoronor gurinei dan goron. Ekkoi jen mane uttom sen te bebohar gore, jen nimno sen te dan gore de. Sibere hoide dan das, ekkoi dan sohai, danapoti. Te dano sohai bo olode, mane te soman soman guri jen te jugol guri pacche, jen te bebohar guribo, dan dibo de seno soman soman gurinei. De, ei suradi dano sohai. Te danapoti olode jen te jugol guri pacche, sob saite uttoman te dan guribo, jiben nimno manor se jinissan te nije bebohar gore, uttoman dan gore. Ei sibe hoide danapoti. Te ekke tumi do e jabot gurinei Bonobhantere lagot peyo, bor bor bhikkhu songhore lagot peyo, te toma biharot prai ekke bhikkhu songho agon, bohut dan guri ejon, je jiddur samortho age. Tumi dan gotte somoi mane hondokke guri dan guriba, ebong hon jinissan dan guriba, sen tomar ubor age, je tin babotte mane data hoyong, tumi se tin babotte huttun hon babotte oba ai, de, ekkini ai, hi dan, dan das oba, na dana sohai oba, na hi danapoti manuccho dokken oba, se tin babotte tumi hon babotte manuccho oba, sen tomar ubor age. Te jao, kichu gora indi sompadok saheb hoye, ei tomar dayok dayikan olode je bhikkhu songho toma biharot borsabas theba, sari potto dinedi khaddo, bostro, chikitsa, basosthan, ei seran jinis ikko manjor baji thele je tinan seran jinis lage. Se sari potto dan dinedi tomar mane pujo guribar punyo khetro het olode bhikkhu songho. Te ekke tumi se sari potto judi thik moto diba je tomar mane biharot gome dale bhikkhu songho obosthan guri pariba, tomar punyoan obo aide. Te senotte tar pasapasi hom ei hono hono besi guri Buddho somoy dega jai. Enekke jara bhante dagi 3 mas borsabas goron, se somoyot mane dayok dayikane se somoykanin tara uposot palon gottak. Bhante jemon nahi tarar 15 din ekko uposot oi, ei 3 maje 3 sere 12, 12 bo ei noi, 3 dugune 6, 6 uposot oi. Te tomar dayok olode ei 3 sere 12, tomar 12 bo uposot maje. Ei, te maje serbo, Purnima, Amabosya, Ostomi olode Krishna Ostomi, Shukla Ostomi. Ei maje serbo serbo 3 sere 12, 12 bo uposot. Ei sedokke guri tara Buddho somoykalin uposot palon gottak, bhante jemon nahi dhyan sadhona bhabona guribatte sonjomota obolombon goron, thik senne guri tarayo dayok dayikane uposot palon goron. Te idu dega jai de mane agedi guro milegune, dagi milegune tara osto sil lodakki. Te ekkere siyeno hob oye. Te bekkunore hojoli gurim, jahate borsabas solakalino jodi poristiti gom thai ba prakritik obostha gom thai, bana guro milegun noi, ja agon adamme paralle, enekke gurinei osto sil lodai, uposot sil palon guribar chesta guriba. Siyen no oleyo ontoto protti Amabosya, Purnima, senne gurinei mile morot osto sil no oleyo poncho sil lodai, protti 8 din por por dhormo hoda suni jeba ebong tomar biharot hi ghatti age, se ghattiyani puron guribatte, alochona guribatte, suk dugo hoda bhante dagi loi share gora guri guribatte, biharot guribatte bekkunore hojoli ragede. Te sen ekkan, te tar pasapasi olo ei ekkene amar je Muloto bortoman Biharor hamar je amar dor, arekkan bisoy age, tumi je ecche bhikkhu songhor uddecche sibor, ar je iye, senan bostro dan gola. Proti bojor je senan bostro dan goro, ba sibor dan goro, iben dharabahikota ragibar chesta goriba. Mui do paro ba tomare hojoli gorong, jate iben ami jigun tome agi, jigun soli gele oyo, tar dharabahikota ragibar chesta goriba. Ei Sottiyo Bhante age, ami agi, ami no theleyo, ami muri gele oyo jate tomar projonmoi iben dharabahikota jate ragibar para. Borsabas duribar agedi ek jora sibor, senan bostro, ar borsabas ses oyan 3 mas poredi jate ei sibor ini jate ek jora jate bhikkhu songhore dan guri paro para, sen mane dharabahikota ragibar chesta guriba de, bekkuno pokkottun ai. Te sen olode ei je senan bostro je dan goron, ei senan bostro muloto amar odhisthan gora pore dole 4 mas, borsabas 3 mas, ar ole kothin sibor majcho. Ei 4 mas ami se senan bostrogan bebohar guri de. Te senotte tomar, ebong ki sot iye agede, judi borsabas ses oleyo, sibor dano majcho porjonto ami se senan bostrogan loge loge guri nejei pei, ret ba durot pele jei no pari de. Te se tomar se sibor ontorbas je dan goro, senan bostro dan goro, iyen tomar ekkan kale dan obo. Buddho hoide kale dan tin bag, ser bag guri don. Ekkan hoide olode otithi bektire dan gorle, gorba ele, iye, gorot, sigun jodi se gorba ore jodi gome dale lobiyot gurile, hana haiddo dile, siyan kale dan hoye Buddho. Sot ek babotte kale dan. Arekko hoide olode adi jeye manjore, klanto oye manjore, te jodi mane sot judi siyan ekkan jinis dan gore de oi, siyan kale dan hoye. De, te arekkan hoide olode rugno bektire, je manuccho osuk, je bhikkhu sromono osuk, orthat sibe ekebarei mane hi hobo, nimno srenir manuj, hei no par, osuk oye, sibere dan gorleyo, seyo hoide kale dan oye. Tumi osukkore je dan goro, de, iyano tomar kale dan oye. Bele ekebarei tomattun hoda aji buji dan goro, sen noi. Jiddur samortho age, siddur dan guriba, de. Te aro olode ekkan age, durbhikko dekha dile, Buddho somoy hene durbhikko dekha di, Boisalir moddhe.